Dakini. Tura ad nɛeddi ɣer yisallen yeɛnan surtout dakini les infrastructures dakini di Tizi Wezzu, anda ass-akini yerza-d i tikkelt nniḍen uɣlif n lebni neɣ le ministre de l'Habitat, Mass Ṭareq Belɛaribi, iruḥ-d ad iwali annar n Buxalfa yettwaheggin bac ad yefteḥ tiwwura-ines, imahat pour un match test. Tagi d ttṣawer i d-tewwi dɣa le ministère de l'Habitat, akka d-tettwalim dakini. Donc Mass Belɛaribi iruḥ-d bac ad iẓer ar wanda yessaweḍ wennar akini, yeviziti-d akkit ɛla ḥsab le compte rendu i d-fkan di teɣlift n lebni, le ministère de l'Habitat, la page Facebook, le site-nsen, site internet, nnan-d iẓur-d akkit ayen yeɛnan annar akini, bac ad iwali ma yella ad yewjed, ihegga bac ad d-yili un match test. Ad d-nesmekti kan diɣen i nwala lexbar, tewwi-t-id déjà tiliẓri n tmurt n Lezzayer, neɣ l'ENTV, di la page Facebook-ines. Hedren-d ɣef yiwen n match test, yernu rzan-d, xedmen des reportages dinna, ṣewwren, ttheggin bac ad d-tili tmeɣra tameqqrant deg unnar akini n Buxalfa, imahat d tagnit anda imahat ad s-fken isem, mazal s wudem unṣib ur d-iban ara, xas ffɣen-d yismawen amek ara s-semmin, meɛna nekni ur t-id-neqqar ara, tant ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib amek ara s-semmin, ur t-id-neqqar ara, axaṭer ma ulac ad nekcem di les manipulations des uns et des autres. Nekni, on préfère melmi ki izid nsemmi Buzid, imi ara d-ilal ad s-nsemmi Buhlal, akka qqaren Leqbayel-nneɣ. Donc, pour nous, pour le moment, ur d-iban ara amek ara s-semmin. Donc, annar, yella wennar, yella usensi, un hôtel, il y a les dépendances dernières, il y a un terrain nniḍen à côté pour les entraînements, aṭas leḥwayeǧ, d yiwet, donc, annar n Buxalfa yesɛa pratiquement trois étages, yernu couvert, vraiment, d yiwen wennar ara yeffiden tamurt, ma texdem les compétitions, u diɣenni, bien sûr, la JSK ad tuɣal d annar-is i ara tetturar les compétitions surtout. Akka tettwalim, d'ailleurs, yettbin-d yisem-is dihina, la JSK, donc, voilà, d acu ara d-nini, nettraǧu ad d-yili le test akini. Anwa ara yuraren deg-s le test akini? Est-ce que d la JSK? Est-ce que d ḥedd trebbuyaɛ tameqqrant ara d-teɛreḍ tmurt n Lezzayer ad turar yid-s, tarbaɛt n Belmadi, neɣ les locaux, neɣ ur neẓri ara. Pour le moment, ulac acu d-ibanen. Qqaren-d kan ad yili un match test. Un match test i weqt ara d-yili diɣenni. Imahat ussan akini, imahat sya ar juin, ad d-yili, ad d-yeffeɣ, au moins ad d-yeffeɣ lexbar d acu ara d-yilin. De toute façon, annar, ɛla ḥsab akk les comptes rendus d-itteffɣen, ama n lwuzara, neɣ taɣlift n lebni, ama d lwilaya, ama d l'APW, axaṭer nwala ussan akini, kul yiwen yettruḥ weḥd-s, nwala ass-akini aɣlif n lebni iruḥ weḥd-s ad d-iẓur annar akini, lwali iruḥ weḥd-s iẓur-it-id diɣenni, netta ikunṭruli, uqbel-is iruḥ uselway n l'APW diɣenni, iẓur-it-id, iruḥ weḥd-s, kul yiwen yettruḥ d l'équipe-ines. Lmuhim, qwant zzyarat ɣef unnar akini bac ad yili deg wussan imahat i d-iteddun neɣ di les semaines i d-iteddun, balak ad yili, ncallah, d lxir ara d-yawi i tmurt, ara d-yawi i tmurt n Leqbayel, i tmurt n Lezzayer. C'est quelque chose de formidable yettwabnan dihina. Ilaq diɣenni umbeɛd lemḥadra. Mačči ma txedmeḍ une infrastructure, umbeɛd ad testehziḍ deg-s, ilaq lemḥadra, ilaq les moyens, ilaq ttawilat, ici ad d-tili lemḥadra-ines. Donc, c'est un terrain, c'est un stade avec des dépendances, un hôtel, aṭas n leḥwayeǧ i yellan à côté, ɛla kulli ḥal, yili un parc pour le stationnement, les supporters mi ara d-rzun. Voilà, c'est un grand projet. Donc, voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef wayakini, ttṣawra-kini, nniɣ-as ad d-ssaliɣ tteswira-nni n, amek i s-qqaren, Beɣlif, lebni, ur tt-id-ufiɣ ara anda teqqel, ur ẓriɣ ara anda teqqel, surfet-iyi, balak ad tt-id-afeɣ dakini, tella tteswira Beɣlif, voilà, ad tt-id-awiɣ dakini, voilà, anda i d-yerza, iẓur-d, voilà, attah dakini, ma tebɣam ad d-twalim Mass Ṭareq Belɛebidi, donc, ad t-id-nwali dakini, atah da, un, deux, dakini. Voilà. Hatah, imi d-yerza ass-akini, maca abrid i d-iruḥ uɣlif akini n lebni, yettabaɛ-it acḥal akini, neḥseb-as kan di septembre, armi d décembre, waḥed n rebɛa neɣ xemsa iberdan i d-yerza bac ad azzlen, ad ɣiwlen s lebni n unnar akini. Donc, Belɛeribi i d-tettwalim akka di tlemmast n wikini i d-yeddan yid-s.